Maketholakele Dlamini longumfelokati kubabe phakama ke lowashiya ke emhlabeni. Uyakhala ke ukuthi akasakhoni ke kusebenzisa ke emasimi lebavele ke awasebenzisa isisekhona ke indvodza yakhe. Uthi kwanele akushona ke indvodza yakhe umnumzane Phakama Dlamini. Indvodzana yakamakela omkhulu ke yase ke seyithatha wona ke lamasimi yathi lamasimi ke ashiwa ke kuye. Uthi kunyalo bona ke nendlu yakhe abasakhoni ke kwasebenzisa lokindlu lemkhathata kakhulu. Uvetile ukuthi kunyalo lendzaba soloke yasenjetwa ke emphakathini wakhona ke kalubamba lomtsala. Futhi kunandvodzana la Dr. Futhi Dlamini umntwana babe Phakama ungibangisa insimi la ngendasi lengayisikelwa ngibabe Phakama nga-2010. Sifiso sami ngeseke ukuthi cha ke phela mangabe bekanenkulumo ngabe wakhuluma akhona babe Phakama. Ngathi kwanyalo ngiloko mntanami ngoba isesemphakathi. Sifiso sami sekuthi kubuye insimi yami ngichubeke ngilime ngoba ngondliwa ngiyo. Kulikhuni lengidibana nawo ukuthi uyayilima lensimi kanimine indvuna solo yangimisa kusukela nga-2014 ukuthi asengime kulima kuze kukhulume yena kodwa uyachubeka uyalima. Nawuva wena ulima ngamaphi amagunya? Ulima ngokuthi uthi yena wafakwa eswini sagogo maketala wami lomncane. Indvodzana yamaketholakele Dlamini umnumzane Dlamini uthi lento lena ke imfisa abhlungu kakhulu ngoba ngesikhana sesekhona ke babe wakhe bekude lomsindvo lona. Lomsindvo uvele nje ngesikhani ke sokungekhe babe wakhe. Lokindvo lebaphatha kabi ukuthi labo mnakabo ke bakamake ke lomkhulu yini labayifunako kubo. Lendzaba manje ngiphatha kabi kakhulu just because lento lena ivele ekubeni babe asashonile. Asekhona babe akuzange kuba nalomsindo nangalelanga akhuluma ngalendzaba yalomhlaba kude lo wamphikisa kude lo waveta ukuthi ngeke kuze kulunge ukuthi asinikete lo yamhlaba lo but namuhla ngokuthi babe sowashona sekuyavela ukuthi lo yamhlaba lo angeke siwulime thine babe washiya lo Dr. Futhi lapha manje lento le isiphatha kabi kakhulu thina. Umsakato ke uthinthele naloyo ke lothinzeka kulena ndzaba lokunguye ke umnumzane Futhi Dlamini lavethile ukuthi kude longanani la ngakuphawula etindzabeni temsakato iyeMaswati channel inGary Carlos nacelibili Dlamini sikalubamba lomtsala.